Mada Bojo, a cassette in Shanka Yawa. The Dana Sibium Sodema in Syria Coles Nabrabo, said Dania, or born who by Mum Jimmy Freddy Medi. I just say what just will hit you, Medi, a Radishan on Yannicasi. Na Mafa Akonya Wilson so. Afa Akonya Wilson so. Kojon Cancel and say, or Danko Fuasi, said the Bejan Mediania Konorama. I mean, she only pay me, I was saying that Jena on Yannicasi. I had to say, I have put 7 and go for sharing in the same even more Kajaguna, yes, you want to so soon. I had it. Okay, ya kwa ni medical catch we are semen say 2025 sakraye kakra ni na makwanso enu nti no nyame adomu a wo kina kwame kwaten marriage counselor akina ede ya wona de afutu sem no beba eno ya kwa nim na ye nhyehyeye se ukuada bia no soso no dwumadie bi ene na makwanso a eno so ya dwene ho na wotwe wedi atwamu a na wotwe besim no ukuada ensakraye beba dwumadie no so saa na 2025 nhyehyeye no ebe kono kama orafonti ya no ahye ho nso edabenada ene da ukuada ensakraye aba fidie no so enya asem ketu akura ye hwe se ebe hyehye nwoma na moso mani atumi agye ho na motumi ede modwatonde enso abaso na nwoma akon nanim na afutu sem a yede ebre wo no medical ka che wiase man nyina se obi ani ho awapa afutu ene atenatene ho dabi eno ti dabia ye beka che wiase nyina se ye obi a yede bemam na enne afutu sem a mede ebre wo no ede ye papa na wonam saa na nyankopon de atoa bi ka bonse dem na wo dwene ho a na wababam na ye kama enne ye ka kire obi bia se ade bia ya kwansidie bia no enne jane kwai se ye ka akwankoja na se omanfo betiase a eduru baabi na se hoho bi ebesoe wo a eduru baabi na so obi ekase oba besra wo a sena esanse enye wo ba no a woni ne betena unkwan na nyina na oba kura no eduru baabi a eda ya obegya ne kwai eno ene ya ka kiro se unka fie ho faako a wote no unka ho se wo ye hoho na ukosra wo bi a unka ho eye dan a yebegya wo kwan dako eno ene ya ka kiro bi se de akwa kwansidie ewo wabra bombia no ene ye ka kiro se gya ne kwai na kwankoja ni mu no ede ben ena aya kwansidie ama abrabo entumi enkoso na anwumire meka kiro se gya ne kwai abrabo bi a wo bo a ense emfata na wo manfo eka ho asem no de adokoro wo a ne jai aye wo den no eno enene ye ka kiro dede bi se kaunsi suso hweta so ne gya ne kwai epepi no se kokefo no betimi aka kire wo a wo mo yom se taki no aba na kire se eduru baabi a sa taki no a ache wo mo no ade no a ankasa ese otumi gya ne kwai no ontumi enya ne kwai obi wo kura no akopesi wo jai na nso so ne jai no aye no den eno ena ye ka kire odede bi se ka wo be ka wo siasi so ena ade no a eha wa brabom no eno ena me ka kire se ka wo sisu so ne gya ne kwai ene abrabo bi a wo bo no ensem framfata ama manfo ka ho asem mantem hopa ene wudwadi ya ne se wokọ omanfo atudin le din omodi ato no enye se din bi a eye din papa bi o eye din a ede ese wabrabo ene wupie ya yesi asomasi obenten ho na eba no ne bag sem ne ko ho wo ko ahyawo eno na me ka kire wo se esansa ye de ese wudin no nti no ena me ka kire wo nadwu anwumire se ade no a egu wanimu ase no ene me ka kire se wugya ne kwan a ebeboa wo yie pa orofos ye kwotwro nsem ni mu a
wa bra wa manfo bi betie nyamesem no ewo Yesu Kristo na ase no na bra so se Nyankopon Yesu Kristo gya won kwan na wakwanko gyamu no ene woye wadwene se wo behira empata ene pa no abodo so e de gya won kwan eno ntina mekaza ni ani mu no medi ka ka cho se wo hoho basua bo a wonka ho wo begya ne kwan eno ntite bia bia wo mu ana anwumre meka cho se enka ho, it will never be stagnant to you. Yenya ne kwan wate ade be na ya kwansidie wankasa wonim sa ade bia etete wabrabo ezeka utumi gyaye na ma brabo timi kokko nanimu no abeya ade bia tow so eno na meka kire wo se ni gyaye na edede na emom kan sisi so ne gya ne kwan na sa yo bam na se otumi gya ne kwan a ebema wiase abrabo na tretre awo wanim na empokura no omanfo atumi hu na sema wo mobeka ne se abrantie na ekoi ababawa we na ekoi enkane de na woyo no nyame ya adum o watumi agyaye o eno te ensabia na tretre wo so enkane no ensabia na entumi ka asem papa emfamfa wo ho no dia kwa ya kwansidie da wabra bomu ama amanfo bodin bone no orofo se wugya ne kwan a eduru ba bia wona no wo ka wo ho asem bone gu hu fi no saafo no a ene beka asem de ede afo wabra bo ho se asumesi obenten na ade bia wugyaye no akoyi nkunimdie ede ama no eno tie ne ye true challenge ama obi bia se ade be pa na wabra bo makoya kwansidia ma wani gyan aye odene wankasa wonim eno tie na anwumere futu sem ede bra wo ne se dweta so kan sisi so ne gya ne kwan na gya ne kwan a dabi no ebe nkunimdie ayemfa so esan ede ama eye me modofo pa se Yaw Aboagye Oforisuo ne tin Oforisuo the nation's anchor. Yaw Janukwan eye futu kesi a ene numere yede ma ewiase ene Ghana nyina e wa abrabo mu no ade bi e beso yawo e besan akọ ti ekọ a wa pe jakwan ntimi nkọ asomdwe in fact say obi beso na wa anya ne kwan yi a okọ a obodi mbone na say di mbone ne beye ekam aya na ekam abrabo ho ekam watade ekam wudini ho ba bia wonam bia ne say ntino ene yesese obi beso a ya wa agya ne kwan se ko ba se ogya ne kwan na ogya ne kwan yi a eye ne monyam de ma ampa yade ne beso wo ena abetime agya ne kwan de se so ko hospital ne ma unuru na enya me na menno mama wo enti utifi a wo tete wo bate wo maame o maboka nyina ade wa ko hospital agi nuru na ma wa wo tete no mkwa no ato akone utimi yesa ne watete no ayo nsase na ade adu agina wonu no ayo ma mene ni nyina nso na ade agu mbaase no wo na wo right so obegya yade ne kwan yo ebeku ato akone se wanhwe no wanya ne kwan a eyo so di sie obi eyo so wuyi obi abro usu nim sa ade na abeso wo ye yade ne epurawo wote yaw wotiatiam wo ma mahunu pains a wowom omo brekoto nduro na gyayade ne kwan a na wo se atu nduro gu mbaase gyan na ya abro ne ye gyayade ne kwan ne nko ne nya asomdie na abodini papa mra se ye ma me yare ye no o hesu num ni no enne ahoto aba gyayade ne kwan ne mfiri wo so nko sister ba ma musue ni na waba abesue wo a abusua nyina nim sa akwai mfa nkoduru ba bia wa mo agibosia o mantam wasi wudu pesle ba agibosia ama afekura de wo sa adeka yedua wo ka uhunu mfaso obi ye wo so no o meboa wa brabo he ne gya ne kwan asomdiem kodjo biam de wakwasi wo baboa me anka waboa e ka ba nyina mebo bate mfansia na mento abrabo me ga mi di waji a anwe ya meye mobo wa asetenam e ya kwanya fe na makodjo nko na nya asomdie oba bia obesoa wo so a ono maame ayaka ono papa ayaka unu amanum nyina no ma yaka edisa wo maame na enya wo papa nso wo papa na enya unu amanum nso wonamfofo no so endu bezo oche so oba ne ye sa edom we nyina na enye kire wo ba ni su gya ne kwan
kaini ana na twem pena first mpo a wonye ne ho ade se de ne nipa do na busua do no ne hunu se we no ma mabuo busua kan osisi so ne gya ne kwan na asomdue metena wabobo ano ene sa akwanya ne ho nkomo ne wudie no ne abesoe wo ne mfamfa so mmre wo ye pra wo nipadua ye di wawu ye se hwe ne gya ne kwan ne nya asomdue ma wo kra nanu matra nkonya wo faase ba ko bia be pie kuro nim ono atim de nadwene koton nkofo nsase ye chi na wakobe no da bia so ye bo odi gu anim ase ono wo faase ito gya ne kwan da bi wa kan osisi so me mfa no go hyem 10 years 2 years obeba na asomdue ene dinipa abeda nkonya no hwe ne gya ne kwan wadi na ji wo court ache sabe nyo no nkwan no wo faase e ka ba fie wo ache da koro pe kan osisi so oba no wadan ne ho jonki no wo nsekan me nkoyi ne biem gya ne kwan oni poison kwatenhye no wonsu anyansa eya asomdue asem ye ga jero ne hwe ne gya ne kwan o tete abusua no wo hye abusua sika o ma munya asomdue o sei din e da fie ho ndi hwe ne gya ne kwan na asomdue mra gya ne kwan nkomo ne ye simple na e denso hwe ne gya ne kwan bra panyini wo sika pa we ne wo kasai enti wo felisi ye sei wudi wo baba akwa be frem wo tete hwe ne twa ticket bi man nko sie obi kuro so gya ne kwan man nko eho de oduro be sua nyansa eho wonye obi no ne nanante wonye obi no ne nadi agoro obi asori ye wo kɔ adwuma eho na na adwene beba no se wo so ope bibi ye gya ne kwan no onya so wo fie wa ne timi ende sika wo hondi otu ka ne no de apem etina no akwakobu obi ade akye owrepu obi gya ne kwan mu mfire busua ne mu nko na asomdue mra papa wo baba no oje na boso akosi sei a opia na wusu yi ebra duru wode kunu bi aba no abo ato agu o wale ne so a enye yie ampa wabrɛ ne ho de nanso afiwe de kan sisi so na ne oba ne gine tum ne gya akora ne kwan okay no mfirifio na asomdue mra ya me de asi mama yebo ofoso beba medase na machia tiefo nyina da foso bema Yesu Kristo ebe wiase no yesi wo ye wiase han na sanso na wo hwetwere kunkun wo so obo nipa se ne seso ye ba wiase efri abotofo abremu kwadan ketenkete ye ba ye te se han na foso bema esanse ewiase abrabo no akwa yese enipa ye te se magnet ana se steam ya na dodo na ye ta kano no the moment ya ebetia to baabi anadoa ana se nade wo no esesa e de femfam ne ho ana se e de bobo ne bo enipa betena se e wo wiase a sa na yete wo nyini no enema bi wo ho a ebeba be femfam ho ebi te se bad friends ana se enamfo bone Bible na boy kokko ho ose ayonkofo bone anase obra bone wo weni ya na esai obrapa sometimes Bible ne boy kokko se emayent na fedifo wonom tena bia to da bia so dinte no na yentie asemu a ebetimi aboa ya brabo nti wa brabom no niam bi wo ho a obetimi ayemfonso na ado ho akwa akohyem wo ho eniam bi wo ho a ebi te se wi nom ensanom ema asem eso ofiefo ya wa se ema pel ana se mado se wudi wonom so atwentwe ani se wanhwe ye ebetimi atwa won kwaso sansa yade abu oba bi wo ho so fo so be ma meka sei ya soma ne se omra wa brabom emese wo be ma bi wo ho ya hyeda soma ne se omra wa brabom emese wo ana so medi udem na won san kwa ne baabi ye ka cho se se ne wo si ba yesa abotofo wo nyini no white some magnet ene ma se ene de ensem fra nyina da e bata wa blabo ho no it will get to a time when one kasa na wasa wo poso wa blabom na wahwe wo hu nyina hia na wahwe se we sei ha me epidame anase edima blabo dem nti no ma me nyini mfiri mu. Sometimes you have to let it go. Se be maybe na be abusuefo te wo so ya chese omo abrabo ntimi nkon kan sika benya biada no ekɔ ne wo ntimi muwa wa abrabo ase gyan kwada gu so let the person move from your life. So baby nso na akwa ya sama lijata ene ewo ko wanim no wo sa atwe wo san pa atwo enyo ono nko atonga ene tonga ewo wiase let that lady go.
no free wa brabo ma frɛ na be hu sampa that stagnancy and as stagnant your friend saying ade na ba be so wo so say wutim fa kwa say wuntimi nkwa brabo mu no wogi akatua pa nso no obi hu de odna akatua ye bacho masane e ma ne free wa brabo mu na enka say mintimi ma ne nkɔ mintimi nja asade we mintimi nsi ajade mintimi nja ade we say sane a wo free ma me ye mo ba even entafo korampo na wo mo eye ntafo no mo ba bi ba ko di nkan ba gya ba ko ye hu ntafo mienu o mo nyina abo at the same moment da enti e ka cho say se sumu dru na mpo wankasa usunsum etimi gya wo hode a unsu betimi agya sa subambo ne ne ho akọ anasa ama sa subambo ne na akọ ama wo ho ato nte no ye de hye obi enkran se enkachi baby a wapempem akodru fi se ne mantimi nkoye no mesra onyagidie wo wankasa wo mu accept yourself and kasa afedi asay bibia ansay you betimi agya isa ne manmu ama bibia timi akoye e wa ablabom de ama wonte no yemfe ne ento awrade so ne yefa ye ho so ento ne so ono ene betimi aboa yen ama sa ne ye bone na na ase ne ma yenso yempe wa ablabom ne nyina na esanse ye emre ne nti no obema nkronko na aboa ne atimi agya de atofo so obema medase okay yenkonye kopa mizo drink ni bi na yemfa enko hihye ye fridge mu na yawo mba be somye no yemfa ensefo wo mu na aponto ne abadi ntuo no ni nyina da no mizu 5G miza etumi eyopa eyiyo no nyina enso eka ho odofo mizu ene 5G miza no omo yentafo ship baako ena de omo baaye akwese ship we de Bible national baaye no sa ship no a ena de mizu ene 5G miza baaye na omanfo dodo no akura so edi 5G miza no ho adanse ese hwe akatim akapenya gro no ema ho ye den pa ye maame na omo job so ene galamsifo ene mazifo no 5G miza omo agye atum anya asem keto akura manager Daniel ewo 21st kene kehwan overseas ye ko mizu 5G miza Bikan supermarket abawa sisters e no manyi post office ye ko mizu 5G miza PNC Ventures so ewo anomanyi tasi rank wa one charity hospital no na dinhwani mu mizu 5G miza na search enterprise was afo abincho ne VIP car park no dinhwani mu kwakuachi company limited poemantamu eastern region mizu 5G miza KF Kinju enterprise ewo so am heya oni num hotel na edi enhwani mo pamangwa abrosa na sepe mizu 5G miza yenko ibenya biato na yesu aton ne ateso emfaso clinic of the moment 21st clinic or for 21st clinic se men kanche o se siatica no oni timi tu ase na wo tu ase pa Ghana fo nyina bedi adanse se 21st clinic ba ye no yare siatica no eso ate na ate ekofom pa siatica no na eso osisie na afa osirimu na akokom na akosu na ase ntim yade ye papa 21st clinic de bibidru ene tu yade ase wose me ka ncho se yare bibire bia de free utri nwa no kosu na ase no obetu ase no de amawo anwanwade nko awu na 21st clinic ye na sen ye ko Europe yakotu amanfo yade ase enya asem keto ye ba South Africa yebetu ase na amanfo si 15 branches edo so chesa ye tibia ka ho efrise Ghana fo eyade na anu ye nyina ye 21st clinic ene ye bohu dawuru edemawo bibidru so ene odi tu yade ase Kumasi ya shawo versus oni afa radio no na ben wo bo ase Cancer Quarters Call Junction enka domi market sunyane kranza techima ubenya 21st clinic ewo ho no akotu yade ase 0540311311 0540311311 or for yen konye ko risk an ye decoder no ebenya sompa news sompa no enya asem keto akora said ye be ya ubetumi akọ o TV no so sompa eda number 1 obekoda bia ne da ho a eno tini say risk an your decoder or for programs ahodo a ye no sompa TV no so nyina no obenya bia hwe na tetra brabo dandan no eno tina ye eni abre say go and risk an it again enkwankwane ne namo obeya mountain 10 sompa e market ya papa 3 ba center wono ena de adu papa bia ba dwa so na etu koko na se 3 coco capsules coco master coco adru kase pa orofo koko ne duru ba bia oposa wani duru ba bia na wo kwan mini mu don se hye wasum na nunum koko no na ye san sankyere ne no udwade na wo honam eye ohene koko no a janan moja firimu ba koko edi nipa nya se na kwakoma to yem enanwumre mi wadu papa me ton na me de ama enanwumre
3 cool capsules cool master and American for them the amount na cocoa aduro bi so wo a ene e wanhwe yi wonom a wo dem okura na wo so de akogya nan a obagi agu ho ama o mana trudin mama ne na 3 cool capsules aduro no e aduo kama pa a no unya bia ebebo papa ye kokolina keba dani heba mr heba apidank ibenya biato na ye de atue kokuo na se enya asem keto akura 0546107107 0546107107 ya kwantu seminar express group ye mfa nkoda no ye komra sisi ya omra samoa Monday pana is a Friday. LPM no your deal. Yes, wala. No me kan wanya de. Obi be se mpampa ne ma ba mu nya kan de hu de sa. Ka o ka ko se dada ne akaye. Mama ne de antansi. Ojo kan ko kusire. Ya shema. Ovoso, and the topic that they are banana then. Say exams and getting. Okay. There be a babble piano. Bay a Janaquan uncle. Mua, no, who will more. So, check it will be a best round now with Janaquan and Camero. Camera. She will be a bijao, and I will be a best show. Now, walk. You could all know some and care them. First, will bring somebody be a thing. Se wuja de bi kwan fosu no obi wen sapa no jaya ne ya ana onim sam na wujaya ne den ana wo pem mapa no fosu wujaya ne ya untimi eye mako nti exams na den na so nyankopon ma ya hoden na de wo kan ye ntimi nye ma me fa ano fosu nipa bi be ma bi ni oba bi te ho eka okofa bre no enya asem keto de bia obai kofa kabre ni ama be men ko so da esesen ka ede uja sa wo ba ne kwan oba bi kuno won ne te ebire bia be men efiri abonten mra fie no na eboro waboro se sram ya ka ofosu se betimi a ka uja ne kwan keye ese ye beye amema ya hoden afia batu e koto ye se woni obi neto ana ompehwe so se be asambre ma wo ho MP wo ho se nkoye na ofi se moa wa edan jane kwan o president wote wo so se wa hwe wa prabom ne nkoye a okokromuti ya odia jane kwan ojo za no ma we de amere o to guess ye obema bi wo a oba one ne tete no to guess obeja na kwan yesu easy was na pa chawo iti na make say na topic na de nyame ma ya hoden ye de be sa de no se nyame a wontimi fosu anu odin obi rinsa opeso ojai cha na kwan wontimi obi oba one ne te odo oba ne pan so oba ne no ma bi a wo ye bia no fosu anu odin wontimi nyame ma ya hoden yentimi eka se obi aba basira na wuja na kwan de se ne kokosika MP ote obro no so oso onpe anaze no ma bia wo ye wuja na kwan kokomu wo de ntimi ya se oko eno de nke mmere ba de pase ya kanya se nipa bia hutie bia no ade bia won kasa de afrafra won kasa wabrabo no emmo wujai ebi ne den oba bi de bi otwe ntokwa bre ebre ni kuno oba bi din konkonsa sa oba bi tumi twetwa nipa 19 ana nipa bi tumi twetwa nipa 19 de bia ye kasa asem se last a year 2024 years ano ma no it this a year so ujai chane kwa no nko ewom se de ye ka no enye so yize de ka wutwi ne ka ne ye dada ka no de bia ka yi hawo fani rade ekoma no anu odin ofoju wo de command so abede ne wadidi ti nyame ma ya hoden yemfa nya sa no ma no kwan because wo nso abeka ya brabo ho fosu no ma bi eden to gese wo ja no ma bi no eye se usi apene pa na wo bompa ye sante sa de a obwa fosu enkrofo bu ho ne asema ye kan obeka obefra je ho ye awade kan ye makan enso especially obema to gese wo su wujai ofosu
easy dana TikTok ai bi amhwe sofo no frɛ wo do say oba no me kandi machi no akandi nachi o kan we no akandi nachi o so girlfriend no ka se wo kɔ no ho bi mu a wo kya nkwa nyankopɔn nye wo kra ta kwa naka wantimi anka ba de o keke de edi kan nyina otimi ya na wotimi ya no na we ne tikam o so girlfriend no si wonim na kɔ ho bi mu o kya nkwa ka nyankopɔn nye wo kra mo agina din fosu wantimi and deliver ye kan ofosu hwe wakusi enya fufu anko bedi o nenso wadu anko ni bo ofosu obie ni ade bia wo ye bia no Asem Mpe onim sa ade ewi ofosu obetimi nnom nsa 2 bottles na okeka no magu ene ne mfa opesu ojazu otimi na me ya hoden ni mfa nyai ukọ asori osofo utimi se sika wo ji wi wa azhe wo kun usika nya waje wo kun o si dan ototo cash o din sa gusu na wo tere wo boa de bia na wo kosoro yusu adwinjai na me ya hoden ni mfa nyai obi sofo nye obi ni fie wura wotim fie na sesa nka otu na nka ho tono because one ne ma enya setena pa wo fie ho wo yesi hei obi kura fie wote abrofon ka ma egu fie wura nkwa na oni no ukọ abonte wo ba ye yasana muwai ofosu fie weda so tim nanso utu akwan nyame ma ya hoden na omo obi ahoto ni emfa nya sa no ma no enye so yize oba na ne tene wo haw be ma no wo haw wo so do no be de ne wajai eya hoden ni nyankopon tumi ente sa wo boa etene ye tufo wo ho ka nipa ba obi so ajai eti wo ye da me no mi no wo ye da enye so yize adwuma na wo ye no akora na akofa ne betra no de bia wo bofom aya onwua ba de bia ono so wo susu a wo twa winkam no sika na ekofom ukopam no so hey ebe ye dai esese dai bible no kan kwa se wo se onsa bonkuma wa twa to twa nya onsa na wo se twa wo ade na wo ye no e na wo se jai gigi unfri hom ebe ye dan Ghana hanipa dodo sei ofosuo minister ni di sika no o ha Ghana o magana ekofom eso still o adofo still amanfo to abama no amanfo koka na Asem Mpe hey ni aso mene eso nipa nim se de wo ye nye ebe ye dan ti de bi onu so ni mora ne kosoro me kra ha mi di sika me kra ha mi yese nso no nipa ebe ye de aginyame enu ti etufo se wo betia tie ade na wo ye na moa ensam hwe na wo hwe no koke ne moa ewum se wa addicted ede ma pe na wo pe na mpa sika so botom no fosuo wa for ba tunche na wo fese oba no type of bibia wo ba ho bia wo pe ni esa bolum banwom na wo te sport na confirm na wo twe ofosuo ne de be de pa no ati majai eya ho de nyankopon ho de yeso easy yetufo nyankopon mo nipa na me mo nipa na se to get say no ma bi so obi abesra wugya ne kwan nko ade nka de obetuma deliver ni wo no ma bi o fosuo me si nipa bi yetu no fo enso hwe wanya bi enso star oda so ko ho waye odwa wo bo ne pu no wo ba eti nyame ma ya ho ne e wo sa no ma no na exam se na wo de abai ano odin na enso nyankopon ebe boa me etuma dai e deliver okay anuti odede bi entie ne na nwumre ise wan kasa sesen wa brabum enyoma bi e so otumi gya ne kwan na brabu no etumi kon kan ma wo wa wonim se ade we ankasa no ema animbuase e kame ema edinbo e ba brabonim a enye din papa eno ene ye kan kire se ade bi a wa ususu se emwa wo no odofo ene gya ne kwan wate oban omwa be man onye wa adwere se wodo be kwa akosi baabi eno ne ka kire se gya ne kwan man nko 05513131 05513131 0548 now 31 0548 now 31 hello this is Boso. Yeah. Boso pizza ni mi do kesu. Matem Canada. Ma ne sa kwenye so na mencha no apam. Na machia me kum na yepupia tinkesu ba penina na mechia unkoso. Sansa waji Asem Mpe Nipa wonna tankuya.
na ofoso na asoma wo de bai se ade bi ani pa wo ye no e se o hwe na emwa wo wi ase ababa e wi a na ofoso ade apo e pa wa asasi so wo ya ade bi na wo fi se ade na wo ye ni e de sinto bi ba ori peduam anampo se e se wa bra bo kwan bi so wo ta no e de yi le mom se be kan se ti so na niema bi e de kan no expenses bi kan ho ase kutankola mi nsa expenses na man ne kwan je be kan na ye ni wabra enwu bi nka wo na niema bi e de kan ni peduanti no ama ya ho kire yen e me nko ye ni se ye be ye da ya bra bo e be ko akonkan fo so desire nkin ke so makao no okay hello Oforisuo ben yey ofana bibia boko de kama pa na mo kolumba omna samwa na nayire obia oye omu ho den sa akwaban no ye de oba de na se we ye wo fa se SK Bullets nyame ne hene e wade nyine mo me do du obwa se coffee room Oforisuo o ka tia wo ka tia ke mo tia ga na mo bi se ho te yo Watch it all your family. Watch it, we are Asem Mpe Nipa. Do we know a Sakola and I say a down friend? I'm saying sweat. I'm saying sweat. Baba, and you ready? I was there. I got the other day again. I got me say, oh, Wally, not about one more with Janaquine. Oh, you now, oh, you want to say, M5 Papa and Noah Janaquine. The offer at down for now to down for now on them and any balance one more fine. Say, oh, worry. Not only Adam will put out or balance in the bush of airsomes as avatar. Janopine. If I start my way, Nana, I'll be a double man, Ama and the mountain and Mayano. Young criminal. Oh, a baby, oh, a baby, oh, a baby, you can go Janopine and I go, we have a fly. I can name after Jack on also. If I did be and some for a black say ya wali say ya jumam say ya enagofa say ya for them kan na oho entumi ento na fa wo nya wodia wo ye SK plus na me na hene wo ni nyame nya juma na o ka tin die o spinu bruta na mi trawo no okay amen hello good evening majo so ma me baby afrefre wudi ko cho me kasefi aguna nyakro agwanya krum botren yenti o mame botren program wa ye no Sompa na me be contribute kakra ye twel yeti o me botren one program wa ye are very educative e bo ye no twe na dwen gina enyume dia o de nyimpa yet no na ye sesinya no me ye hu dey o de ye me ni wada ho. In fact, one program away, the Shrine and Coupon day, open Monvan so fuma was women or Sunday, or a sword name in church. This is how I see it. It is a new paria she, no way to no more ye. No one is not quite nigh to the baby accessory ye say ya. About when you pay the breed. The Shrine a mini sure and another woman. The Shrine a mini sure move na. Na msutu mfunya kupande also the zina also back the name na we pay onya na kesema hon na de bia no we tum we bia to me yetum ye tibi na ye aboye ne bra na menka won ho onkra won wona tabanke sinati no ma munya sambodo madam ase amen hello baby afrefre wudi katachi madam katachi name Asem Mpe Nipa yenti o Kwadwo no no okay kwadwo yenti o Asem Mpe Nipa ano kwasem wo tum say ataka na mu ni ya ataka na ko ma ko ni ka o ataka na ana msungi o mo ni ba be na yere mi chiao mi mo na yere wa na ba ji bi me phone ni so na o sani ma ji ya dum ni so wa na ataka mo na mo na le wose show phone no so wo ya de lawyer I don't know the Nigeria. Na ni ti wona mu. Kuna omo na omo from the empire, I can't me dem na.
Someone go. They are for you, man. Who is that? Who could be on man go? And I'm going to come. Papa, I will go to an answer to marry her to be back and 2 points. Go to be better as soon as better. I did. And uncle, that will be. Okay. Hello. Yeah. You know, body Ajuma. Ajuma dase. Nidiane Donkin, Commander Sister Pesida, but you run about. Would you run about to no so pay? Nidia run about to no so pay. Obiri konfu anoche ne statue no honine esiwo. Statue no si o pampe. Wapaje ni tia hwewiem. Wapaje ni tia hwewiem. Bodua no kura no. Bodua no su kura no dondendo. Na sikadua no waso afiri soro a ekura no. Sikadua no so waso afiri soro ekura no. Asante Mati ase. Na wa priye bi ne kan konsuma Asante Man. Piao. Na me fa kwanya na mentia Asante Man ura. We otumfo otititu. Na ho kwaso. Na mentia ginya ke edu gas business so. So be bola kesim. Na ga ke mo kani. Ebi pa di nyoma bi ache. I am from Sweden after Chile. Baby, I do out here and wow, about in it, one more, baby, wow. I see baby, the year. Yeah, the whole time, make a bring about community and say, I could do back, crown out to a trouble. And Melana so we done a pine. The power to also know master. Oh, one, I found go to share. Can I treat pine? Get one amount of run and never wow. Also, I feel quite a price idea and your Macoy, you know. About I try on your tumpon. Not about what you shall be dancing. Okay, Yabasaka, on your tumpon, na dear beer, Elko, ye be to me, a Janet Quine. Hello. Good evening. My Joshua Bruka, Tachi, baby, a free woody. Also, and you made them make a quality, so quality at the bone. Na asopwa juma pa na wo ye ne lani also na masa ni na se fi ye nya ne kwan ye mranti bi ayi ti wotafo ye bobo wo ani ye bono ye be ha se kina ye de boye no ko so ye de boye nfin e na ye no mo ye e bi ye mo sheme e bi ye ta ko bi no o mo ti tina ta ha ya wo ne go tra han ye mo sheme bi mo no ade we de men ye Asem force na me jana kwa na me twi no free sa de we dey no e bomb mo de share no twi no free no and then na fofo na no mo bobo ano mo ye sa de we no e na go mo ma ko mu nyina ye condemn mo ma na me wera ko mo me am te comment me ko to de no me dream this can be how some dey ye ko na me ko to dia no o ba di ye ma ma me twi share no so a me jana kwa ma no ko en na mo me ano mo ni a no mu so na de mo ye dima nya me shira mo na da ni de nyina wo ma wo mi ma adwiri ya mo mutim bi en something after ya me tin get yo na men kam o mo mo ban No, okay. Hello, last caller. Hello. Yeah, for back home from Tuapo. Hello. Hello, fo. Baby, I'm free udi katechi. If I saw I still in the city, No, okay. I still be aboko there. I'm at Mofo. Ofo, Ajuma, and then you may more body. You say, Sofudia na Mudino. As I say, we should end. I mean, some cassette pan that they modi ebre. Ofo, Obibe to me, you by the penasa, or banana and Cassia, or the banner befa, Susun, San or Banakas, or no banner better ending Sana na a chat or banana, our Lana Bata. That I'm so, you may need your work could be. Now, I best way of 57 them with their bay. Best to be a fashion good to Genuvia in this. As I say, Babu so one Saba Quahawa, also touch and Nicola say, and yes, I can out the beach. Name moon. I was a woman when I was stand the first the Mana Tibiana or Kumuno, a day to be chat. It's your food. My best with the metal and chas and Kodiama, Emilia Bubo, I think a near from Selabiana and chas and Menawati. Okay, Ahana, your day of friend and you know, busy. And Nutino, you go so a catch you did be a name you say. One castle susu say wa brabum. A dear be a one castle says a jaya a bit me a wow. A dear be a diwa brabo enya.
eno na ye ka kiro na anwumre se na mafutu sem so ka kiro se jane kwan say goodbye bye e ma de koro no na Nyankopɔn emi osoro fence emfa ema ye yo tetatu e de ya baafo me bomenta ba mu menam soro mesai enam fom wenni Sompa Asem Mpe Nipa no ye obi ka kira santima wo bi kira santima na anwumre yi na enne asem tete bia eba fidie wi su no anya asem ketewa ye nua ba bia ni kunu di asem beda yen okoka Iraq ena baba wana beduru Ghana ofia o manfo mpa ebo a wo boma no kwan yo fa so a ye bo ye broadcasting na course ahodo a ye ko Iraq ye na ne kwasi broni ye ne ye wese ohun se yensam twerofo na ote nyoma so ena enua ba na beduru no ababa wano ewofia ha na fa ko ye mantama boa no ho ne sano na wo se oba fidie so na asida rempem odebema Asem Mpe Nipa etiefo ene ahwefo nyina so akoto so okrama osipata so odofo nyono na furu yew obi ne man so edi ni si ho aboa tatia betwa so anu na maba so so adwumaku bi adawuruma ene enya bi ebesew ene anwumre yenko computer so dwedi emra sisia edinu brane abaya no mandim ebi ni paso eye dia asa do be a home baby binwe paso bo baby binwe brana benu bio paso abrim pomu so baby binti fifue maminti anafufue one more the fue one papi paso paso inti fifue maminti anafufue one more the fue one papi paso no minyansem wonto manipa wonya mfiedu wotwe ensese apemfo nom hyene so se FDA agye dwadie nkrato yi atum se opedudu etu a fra homa turufo 0533 770 490 okay yakwa yanim ten na eduru babia e wo se ye de resource ebremu na Nyankopɔn so hye ne woni monyam a wɔkyena DNA no aduru so na wo manfo dodo no an na ebusa na DNA ache enche sa ye de kodan adwumakuo blueprint omo na ye wo mo adwuma se omo ba be kenkai e de amayen na ne kenkai mu no na Nyankopɔn be hye ne ho animonyam na ye hunu se eye abrante no ba anasa ababa wano so ekoye ede be hye no eno na nyame ya adoma wo kyena da ye be koso no diene no ababa be duru fie ha da table so ya pepa ho hard copy no anya ababa be to table no so eno nti obi anta mu chuku sa diene no ho ensem no ewo mpatase no enya asem ketoa eno nti kyena da ye be kenkan diene no blueprint fo be fie ha kyena na ya kenkai omafo dodo no a na ebusa se akosi sei na ekosi esen odofo enigi sema pia fidie we so ne na Nyankopon aman hon so ye nua ba jale oko Iraq na woko ye no onu akasa control ko funu no o se minya kamesa komikurum Ghana eni eso osia kiri nya da kura no hwa na atafreu Ghana ha mi hu se komade obi amade a kene da ede ya wodo kakra wa obenya biedi yenua bai wakofa yaw mu nani akoye ne ya enya asem ketua maame memo akwaba yeja bibia boko de arade adom ti se wo ye boga na anye boga oye boga na anye boga me boga Obai what do say by manya 2 weeks ni Wednesday 2 weeks ni Wednesday no wako fire mu memma kesefo atini so daim sanse fa ko na wo hye no na ano dene safo sa wawie dia
ye nua ba yale ye nua ba yale edan anu wo hyem no eho na kana mpesa me de me nkomo no efiri ba efise ho na awreho ekoka no ma me ye wadwe se wokopa yedi aba Pachai. akwantuo mu nkomo no boye bi mientie Pacha me dasi. okay yen kwankwo hwa de bi wa bra ye nua ba no ekọ Iraq no fa ko okoye adwuma no okoyare wo so beba Ghana broni so wona de ne koye ne sayo nti na dan odi ne ko hye mama na aduane kura na wodi edane ni Sompa mom ye ko ne nkotwa sa video no mra sisia okuni mu ayeden ma me enkomo twetwe ne be start afiri video yi so ahade na na asie Mayasi ni me obi ye mo preach na ho ye me sha itibia na me ye adwuma no omo de be beto bebi ana me da no na me ka che omo se mayasi ye me ya itimi se mo fa me nko hospital itimi me ka na omo mfi mi itiga ba ko ni ye adwuma na me se abena me charge na me se abena se de me ble no ye mo hwie nyi mayasi ye me ya de no so be hye mayasi a epia me operation na ekọ na asaba nti why no say wo Mr. Mira number tino o de be ma me chat Mr. Mira no mo ne omo me omo ye adwuma ne kasa no mo fa me nko hospital ni nko hu ade kula ye me nti me de ma twan ya omo mfi mi ti ene enwum de me boy ma me timi suwa ne omo be bie me pono na me da fom Grace, how are you okay now mo so mama me duro bia mo so bisa me say how are you okay now nti omo frɛ me mfi wo mba na me da fom wo na me bonyo mba na me da fom me so me phone na imagine na nya sa phone we na me de ma wo mo girl bia me koto no office na ne phone asai na de sa phone ne ma me nti na me de ma wo mo say me phone na sa phone we am de ye video no na wo me nchen nti me hu so omo ba na me dum phone no omo ko pe na ma lock the door na me hye ho na me yesu ukofa ya mu kakra nkoma ye twetwe ye ne de yete ye ne se efia na oye mu adwuma no se papa wo ho no pese onu ye bibi yampa enya no kole enu nya no kole empa cha ende enya no kole adwuma na eden pa na adwuma nde clean edene ese ba kofu adwuma edan so edan bi obekum bia so ya ablonsan edene but me call and me koto ni pona obefa me ye papa panyini ene ne yere ena ne ma enan ena no mo fie ho e ma ya na be ma ba kope ba be ma no ko mo obe 12 years iti me call no be 1 week na yale ne start ye
but na me can no be complain to office was say me ba office me ba honom no 1 week master say yale it's not office in ya almost so munya me life mama me so me say me black me so amagye me office no mo de wo kwa almost say omonye wo phone 1 hour bia emfa wo phone ma 1 hour no so kura endu ni Afro Grace bring your phone obeka dien emfa phone ma ntene me so me ye ma adwe say me fa phone no emma wo me de phone ase na be ma wo mo ene sa na me ye ma adwe Asem o wonderful ababa wa we na nikunu sanse Asem Mpe Nipa dwumadie no ye boa foforo na nikunu na wo ha wo tete maame na ade na wutu kwan wankra wukunu me pacho me clan but e ba mpofimu sister na me hu no app bi so e fe ni popu ayese TikTok yena ye di agro wo so talk o do sika talk coins na ye di agro no o ka chem say o ye clean na adwuma nti no betimi aboa me almost be 2 years kwani nti me dey ma to my room service and emba nti mo wan o ka chem say aba na meko on the 13th September nti me o kan ni perfume ni o ma cross me totokola no na enye na form nti me enhye so na me de course akwantu na me ko no so no bikodu aka na mkacha ne say baby say na visa na enya aba sister na o ka so de mbeko no se visa na aba nti makodu akra nti ono so ye say wakodu aka ne de mintimi nka hwe nti ene ne ko na mte se me ko na say yi dia ina nti de ma me nko so say cleaning ena mi minim ho me first no say Pakistan na me ko but me nua me di na chi na danfo ena ma me twen be se bibi di map elo de connecting me gogo no no de hwe se sam wo Iraq e fe ba bi Royal City e dan bi mu na me hye me ni Pakistan na Canada fo bi kro Pakistan o na boa me ama metimi afiri ho no ma be fi but me ni Pakistan to ntimi nya hwe fa ho ena ma me hu se me ni Pakistan na mo be e fe ni Iraq amekura nka me ni na je se na wonim fa ako potia wo kwa na de bi ono sister na se me ye ko Pakistan isini nam girls be 7 6 kwa na ye ko nti ye na ya ye ko ni na no enim se Pakistan na ye ko ge ba ko kan ho on the on teach on table of no nti enne ono de esu ono osu ya before so me ko office wo de no woni ho me ko office wo de na woni office wo na adwuma na mo ye ne office no omo treatment te say me sister no ka chem say bankanya so de me ko office o se me meye cleaning na mintua ne ka o ka se me nye 2 months pay na mintua ne ka o de me be ko iti me ko do ye na say office no mo de yakọ and office ne so unya right inside fit head to toe to say man room nko na camlensi ho kitchen edidi kura camlensi ho no iti me duro wanom na oni yetena ase na o say ye betu abosumi pay di ama no iti na office ne so ye ko adwuma na say adwuma na e de ne ye ba office ne ne ye ntokwa ene ne atietiemu na etimi de me say edima gina wiem be 3 hours 4 hours adai si ya ko adwuma ne ntimi anye na omde ya ba ena omso mogi ye hu sika nti se wantimi anye ne ye de wo ba ombeji sika ne fli office ne honom nti me ka che sister ne say na se me wo de me ba na kan jem so de me ba office o se me be ye adwuma atu ya wo ka nti afa de na de ba wo say on de o ka chem so de ba na me so wan kan kire me e se wo de me tu kwa na me machiri ba ka ho ena wo chichi mu kire me ni mi yinu ena ye ya adwen se fa me ko by one kan kire me sa nti me sister ne de me ni ko me ne pre wo so ma brofon ba ko pie ba e fe ni mi ran o ka chem say ono na aboye ye ho ka e de yaba enye kuku ana aboye ho ka de yaba nti ye ne wose ye be ye adwuma no ne ye gi ye pe ye ba se ye be ye adwuma ya ma se ye be da hanye hotel nti me de me ran kwa na ka me ne kuma nka obe bo me na kuku ana be gina amanim nti kuku ana fiti won de na me ne ntamu nye fine ko pe me se me di sanya afie fufuro mu de ko ya ya le we ba ye nti no no ane no mo se ya le na ba ne de me boa me twantro adwuma na me pese me ye na me pretend say me yale nti omunya me life mama nti ho ne de me da ho be ko be 2 weeks so 3 weeks ko 1 month ansana me papa no ehun say me bie pono me bom omu fi me fi wo mo kura no de me ko hospital doctor say operation onyo na ye nti wonti me nhwe ena mo sade me ko pharmacy bi na mo ko check me dwonso ni moja ye si yale bie nim ena mo sade me be fi ena mo floor office ni say ye de me akọ na mo si yale bie ni me dwonso ni moja me so me hu say bibi ha me
me da me na metimi ya adwuma ama ade sana just na me koda metimi kekema mama wa bebie me pono no na ma sa atu ade na okekam sa amaya se ho ne ya me ya omo so mfi mi to mo bebie pono no mo hwe na me dawa na o ma to pono no mo sa akọ nti me nyame ya adwuma me de betu manim me fe me kuka je se me sere no se de ma tantanta me ba yen se na mete me so mete nka se me yare nti wo de me a oso oni sika my sister send 5 million mo fa nko Sompa mame na wo de omumwa me na wo de se hospital scan on be ma ko twa hu ade kro na da ma ya se wo na ye me na nti me kai kwa na o twe no ho na nyame adom obaye ana anopa bi me wo na sister ne ba ye se grace na mo office wo bese ne enko hospital ade kro se ye oni enko hu ye ko ye sa ko ye moja mu ne scan lab no ye se min bibia ni yale bia ni enso ye ko twa scan na doctor say menyem 4 months and as sister ni bi say doctor ne say na ode me ba no wo ye me medicals ye me bibia de na che say a bibia an show o mo say menyem me so medicals o ma fa an kire me o ma twi moja ko twi moja no wa akra cycle doctor bi na ye no de me wan na say o mo sa de ye ba ya de chin ya e full plane ko ye o ma fa an kire say medical say yale o ma na bibi o na me ko ye nti say menyem a emfiri me eflimu na doctor ne say ne se suicide nka wo say o mo ko ye da scan lab na kwa no da ma ya ase nti ka wo say nka me complain na me sunu ko mo de me batch tweet be twa scan nti doctor na you see o ball letter say o mo return me back and then be answer sister ne say wo say me twa me take it na me ko na me tua ne ka e dey see out you onyem menyem na che say nyem no free Ghana ne ko ye me di free ha ne ko ye che say wan ka say nyem no su wia o e wia me na me nim tweme na me ne papa bi nim komomra sisi awate ababa wa jale ono na ekoka Iraq na Iraq ne ka wo ka ye no na ayabre hosem eno ti ni kunu na ba Sompa Asem Mpe Nipa se bo mi na monko memoa na me yire akodi nsensemme ewo bi ma so apani nnuane ampa Asem Mpe Nipa ye boye homoden ye nua ba no ofi Iraq aba ono ene ne no twetwe nkomo ene anwumre no ne ho ofese ne ho ofe oba korokoro watietia na ye nua ba no ekono ye kocheke no lab ho ne dwonso ni nyina ye fai enso omu anhunu se wonyem wi enso eye nkomo foforo eye asem o ye kone ne Kitima Herbal Center enko twetwe nkomo mra simadu so na papa we medical catch say metumi de mensense me bo adini ho adanse say ye ka habanuru a papa we misuro no pa sanse ababa wa bi ofiri buase no ya de kidney sa tam na ketecho be matiase na o ka kire mrante hene se papa menya baba we kapre ne mum me de aduro no ka no na yahwe nyankopon tumi na Kitima de aduro no ma me no ne na awotwe mienu so ma me no ba no wa ye fe na o hwe sister na se ne wasi ahonhono ne na awotwe mienu so ba ya akono Kitima Herbal Center ene yes anwanwade no doctor memo akwaba ya bibi aboko de ya mi adumo bibi ayebo Kitima Herbal Center manfo di mu ho adanse sanse ye ka habanura mu wobi na wo mo ye be direct wo mo beba so ye Kitima number no nyina no adanse o mudi no so adanse trudo se ye fra wo toamfom ne de dia me de ama no okay dia me de aka Kitima ho no ye fra wo toamfom firi se eduru no de wo bi pa Kitima o de na wo matiefo ne Kitima Herbal Center de mribia ye kase de wo matiefo ana se ana mribia ye ka kire tiefo se ye de aba no kran ko an ye ka kire bia da de ye ka kire tiefo ni se eyare a eni aduro no ana se ye se na aduro ni Ghana ha no ana ye Kitima Herbal Center ye yare a ye se eni aduro no ana Kitima Herbal Center ye ho adwuma efi se ye nko ani obi a wo be ba ya center ye be ka kire o se moa bia wo widiem bia no ye betima ma oduru ama wanom amomo wu afiri widie no ana wo yem eho abra wo ni padua no mu agise Kitima Herbal Center nko agise Kitima Herbal Center nko na be ba ye be ka kire o se infection ye de wo Kitima Herbal Center nko na be ba ye be ka kire o se sa yare we no infection ye wa na se HIV na ye wa enye se ye treat hospital enye doctor yare
if you say be doctor be no abakwa obetimanya saa emwa we aduru akuna firi widie mu na say emwa no so say yale we kan na emwa no nwu firi widie mu a me pa chawo enkoda na me pa chawo Oforisuo ade ba akokora enwanwa kora ne say saa amwa we a say HIV yewa ubon say wo mo ne na mo widie mu makon no say emma aduru na pada na yade bi mawa ubon say mo ne na mo yem because emwa ne wu wo widie mu no masa enye easy eti mesrawo tutu Americana bra kitima heba center na wo ba aho ya safie enti yaka kiro se saa infection no yare bi a eba wanhwe a wo be ma nyina betima san enti ama nipa bebre mema afonfon ebehi aka ketua bi kitima heba center nko ana Oforisuo wo ba ebetima ma odura ma wano no ma be ma na ehi no asa pie na pagyamu pa ma wo hu say yes obema na asina nem emu ayedru emu so ayedru aka ho ye na ada o ye ka ya asem ye na ada o maka kiro se kitima heba center enko na wo ba ye be kiro se infection no ye di wundi ntino akora bi wo ho no ma no fa abai mada na nsuso no ye be wo no na infection se bi na sibo nka nipa bi bebre wo ho no sa infection no mu ano oba o mu pe obo se wa wo nipa dua no kra mu kan pampa ntimi bam obi timi bie nanum pampa wo ho no enya asem keto am obi na ada say ogofa duro fufuro bi ama wo abra amwa no da wo widim ebi si da enti ne yaka kiro say saa yare we no e kanwa ubon se e ba se wo ni oba no e be hia na se watu nkosu na se wonyinsen a enam saa yare ni enti no onyinsen ya na asai enti ne se nye kitima heba center na ba ya anka afi na boninfo kra be dosun mo because an infection e twa nipa bebre awo enfa won se wo ye be ma no wawo ba akumi no infection no ayo no betime twa wawo e wo kwam enti mesro ye number no ye dey tudwa no ye number no ye 0246 91 47 17 0246 91 47 17 enti ano na wan hwe ya na hu sa tete we obeka se bia wo hospital am yakọ wo mpane me se no de wo mpane ni wi afi na na mua no ewura wo widie mo enti ne ka cho se sa ya lewe no na chiwade kura ne pane na se wo tie nka na se wo nya ma na se sa ya lewe wo so a me pa cho na chiwade ene pane ana sichire ana se mrek eni ade ya de kura de mfo bi nka wono akopem se obeduru kitima heba center ni na mesrawo sa emwai omu betima ka cho so omu betima ko tena wona ase ama ahohie bi aba ohunam hyehyew wan hwe ya obekọ komfo bi ho ana se dwunsini bi ho oni aduro na so obeka kiro se o maami ana so papa na yo ba bia yare wadi amanfo akoduro no anu odene na Oforisuo yare we ade ba ko a ye kura kum ni pam amanfo nse no so ne se sa yare we e de osa beto ye ma Oforisuo wo benum aduro bi a wo wi ase bia enkoda infection no no so betumi ma wo sa ye I don't know say often ye wa obon say obekọ doctor be ka kiro say acid no na so go ye mama ye mu nyina ye kru e betima afura ba mini mu ha ahwa be ka say doctor be ka kiro say cancer enso ne ye ulcer Oforisuo obetimi asamoa no otimi ba okidi huma e be say okidi wa hwa akọ doctor be ka kiro say je say onya kidi fufuro ma ye de hwe kidi no a wode wo be che no Oforisuo me na me ka kiro say doctor no onyi dada ni mfiri ho odi be we no be ka ho abrada da no hyawo onim se wo yi firi ho no ma moa na wo dada no be di awie no na che se we na che enti me pa chawo ye de ye nimu nuro no enti ne yetime hunu adura onipa da se ne wo betima no makogu ye mama moa wu abrawa nkasa wo ti ase enye yize sa enti ye ka ne sa no ene ye nka fashion asem nche efi se maka kiro se ne ye be ka hani asem pa because hani ya ade amanfo jinwo chinye bi se hani ade ni aduro bi se hani ade e ko yem na asa aba ne de aduro bia no abetimi de yi hani na firi o kitima wo se aduro no me se ye hani aduro no wo ba na se hwa ya se kra de usika nje jini nyina ero ne na wotwe mienu no aje se jini nyina afi se ye de aduro no ma ona se wo kwa enya de bi se yare no wo kwa akosa ana se de busumi ana tama ade na ye de be ma no kwa ni nyina firi o prekope enti ye gisi kan kura nsana wa ye de aduru na mu ya sese wa ntohwe ne mu dia eho de ye numtama ye be ye de be mount ye no de se wusi kan kura utua half na akota kura na ye de be mount enti misrawo se won aisa
yare ya mi bodin kum ni papa henia no kum ni papa na henia no abehihia amanfo no enya asem ketua because and the doctors bebre aka kire say ma ye wo ye ba ye nsanti no henia ne sane yam kra na onim omo frekiti ma no mesere se ma mo nye enti mesirawo o TV so se wo sa problem we na wo dia ne se me se sa na no me ka kire wo se ye ka yare bi na se wo gi ho achinya wo ba Oforisuo anim a wo se me mpese obeba manim kra wo na ye secret obi wa beto nchia bra Oforisuo anim straight na beto nchia no na me nya de no physical ma wo no yes ye aduro na ma wo ti ase na mesira wo ye mesade sira manfo nyina ne se amanfo yare pa o mo pa yare hwe o na so aduro no mo kofa ne hene enti se nyame bua na se o tikiti ma heba center kan na se ada se ye infection se ye odi se hania ana se hepatitis ana ye ukidira me pacho na wo hu se ho ato wa yire hu na wo so bode wuro ni bi na ma wunu aso ho nto ni bi because amanfo suyan kasa na amanfo nso so ada amanfo nso ache Oforisuo obi betimi atwe wanim se ya aduro no nkuta bio na so nsika obetabi la se agu ni buto na ya homete me pacho brakiti ma ba center ye ne oba ye beka no kura kyerɛw oba de wo ho bia ye beka kyerɛw ama wo hu se kitima heba center na ya ka kyerɛw se ye aduro nso tumirika enti wo beto nchi ameka se obedi bo so me wa o de bi ye aduro wato nchi akura kyekura 2 weeks ese wo nya nsenkyere bibia si ama wo hu se sei na wo meto nchi anso ma yen kan kyerɛw se yen ya aduro no ye ne ye be price ama oba aduro no ye be sei ana aduro no me beje mema sei de duro na so bo ntuade a kitima heba center de wa wuni me yasem enti mesraw tutu amerika ne bra na oba bibia be ye kama ma me de me number ne sa tudwa number ne 0246 91 47 17. Oforisuo si ye ka asem bia na nipa bi nim se ni ho Oforisuo mema pa ya wo mu a efeshi ye di wo mu a mo be ma ai ti se mu ntimi fa oba da aye ketekete o mu do me kra se mama minim se nipa ne do so sa enipa bakiti ma heba center nimpa o mo be ma ketuwa bi ntimi fa oba da obi aye na japade aye ni bibia ma bi kra de oba ne yidi di na chi yesu so ne yire anya de bi so ntimi ene ne da ya homete sempa enti wo de na wafo no de ana wo de na enam anu so nti no afo aye ketekete de o ma aye ma hyehye wa ye de wo ba me se ye be mo odura ma mu apagya ma wa ho e mo bi na da wo so wo de aha ma bi ene yibi kofifa ho ne be ba wo mesira e ma obi na wo me ya me kasa kura wo wakwa ma yaye wa ma bibia anye de ensi ena wo infection no so wo so no a me ka kiro se infection na duro bi ni Ghana ha obi betra ni di se obi abetra no ka kiro so o infection dura a betima kum mu na ma wo ho ato atuase a ka kiro ne se me kitima ba se bo boa na wa ankwasa nkura na yare ne yawo no wa unim se ampa wo di ananti abepem sa amre ya wo yare na se ntuye infection no ana se baba so nini baba so kene no atwo kwati amana akakitu bi me pato tutu amerika na bla kitima ba center ben tratena hokra na se wo so oti wana wa ho no me bedure ha obi afre me wo se ba bi o se do oti ho no ene ba bi ade ne da no enya sem papa o da ho ye dey o da ho ye dey me se ye di nsu hunu bi ene moto bi bedwale o sa akopim so ubewu afri wi ase bla kitima ba center na ba ye be she dakura to so o twetwe na wo betwetwe no ye be hye dade ato so obo nse wa twetwe kama ama wo so ho ato pa ye number no me sa de tudwa biem e 0246 91 47 17 amanfo kikase awo sem na ye de me kan Oforisuo me ma mfira kura se ama ha me nim se awo kura de amanfo mpe na duro bi mu na enipa bebre nim se awo no ko ya no akwa da bi kitima heba center wo ba baje awo dura wo ba ye betie ne ehunu yare kronti ama awo no ma ama ye yi afiri ho ansa na de awo duro nkra ma na otiri ye kura na se infection na ewo ho se afabo na ewo ho se hania na hawo obi nim se wo ba ni hania matimi nya hania pa osuro na timi bubo sa na begu wunufu no suro ha sei wo be ko no e be ka se wonyima na wa hwe abeka se wonyima na bibisa enso na ye hania o ti ase oba bi wo ho no ma odinse a yaw pa wote no enya asem keto me pa cha brakiti ma ha ba center na wo ba ye be ma oduro ya ka kira wo se ye wo oduro bi wo ho no ma ye de ma wa me pa cha wa hwe kura na nya wo oduro no obo won se no wa se wa wanyinse enti me tira tutu amerika bra sanso ne ka kira wo se asutwire yare no aye me yese obi betima tena wo sa na obekona ne na ne atwa
ya sugar ya mesra obra maka kire say ye wo de obedi betu onum keke yakọ no wo de betu onum sei no ano no enti mesra o ma obi na ada o brakitima herbal center na oba wo sugar no maka kire say say wo de ni ye stroke pay na oda ho na obi ama wasole a obi ma wasole a no nkire so wasa wa yare o police o obekọ obi say wa makọ aha am ya sam yare na obekọ ne nsakura so akọ ntimi ntinim nsa ontimi fanya hwe ne nantoa kyese brakitima herbal center ebe mo oduru ama won mo a obon se obeti ya wo onsani mu aduro no kọ no obeti ya wo onsani mu ohun se aduro wura widi no mu ama wo ohun se sa enti mesrew se yes ya take am no mo de eno kra de ye mfa emudin because ye waduro bi or your friend boys eno na se o no mpada no na se wo de ka ho de police eno na se obe mani mu pagya si ya enti maka what's your friend say boys also the can dey here no what the capada no ho a na wo no ma infection obe man no wan say pagya ni mu si ya ba ye be she otama enu gwa so uduru ha obe no bi and wonu bi ma ebe ho hona bro so say ahwode no ye say duru ba bi a ye say wojai because akoye say wakokoto panimu bi ana obi ayare da kete so na bi a ono wokoto no pese na ya osole aduro bi wo ha odi man obetime bubu agugu kra bi nti sa na be masem doctor obi be ka sekitima wo fa he kitima herbal center ye okumase ebu akwa materi church ya ne twirebo akodua school no ene di nhwe nem nti sa wo pe ye ne na so oduro na hu ya ye number na 0246 91 47 17 Oforisuo ye de ka sa ko wie no ye bobo yare bi so akire nipa ma obi ntina wo se sa yare ne ne aduru obeduru kitima herbal center ubenya sa aduru no because bi e wo yare bi te se twere ya ka akire se kitima herbal center de obeduru won mo atwere no acha na 1 month be ye free ho me na me ka kire o acha na 1 month ye ka ya na manfo kitima na se ekokoba no se sa atwere ya de fom ya de abu kan sunsun asem so kitima betimi asa kitima de wo de wa asem ba ye ho a emeka sunsun asem anyway wo de nse wo yale sa ye dey ayi adwuma because kitima ye ba center woni akokoduru a eduru ba bi a ye be ka kire o because se kitima ye ba center esa no yale na obi tinche se o ma yale sa no nya adwuma de eno na ye de boy ya de ho bai se ye sa ye yale na wo se yale no na da wa busumfie na da wa ha nti ye de na ba manim nti no wo mpene de eno de bi print me si police eno de se de be ye no ye be ye akopim se wo ho be ye dey ache se form ya de manfo twitwa hwe form no nyina kitima e bo no duro me si obi ho no kra ye wo no bi 8 months obi wa ye wo no 1 year obi atwere timi ma obi ye ba 5 gugu ho a won timi sori biom enso e ma na duro no ma no sori enti se de wo no anyini ama na atwere no ya na bebre hu na ya na bebre di ma abonsamfo no atwere no akura ni sua no obonsam kura bi ono nko a ya de ko to doctor 1 2 3 be say 1 week 2 weeks no dada ho akura bi wa tete enwan sana kura timi 2 na no se de wawu no sa ohun sa pepepe a hu se atwere na ya akura no kitima na so bobo yade bi so bobo so ne ye bre na enti mesrawo yare bi a me bobo so eti se atwere secret sex ahotutuo mesrawo so yare ahotutu a tutu america na bra so yare ahotutuo pa dia obi wo hono ma me pa chaw junso eno ehia me pa ne me ma no bia beba bebre na beba na ya de roba hye wo mo me pa chaw hu se wontime nyunso a frekitima herbal center o ba sisi ya ma odura ma wotima junso obi wo hono ma moje odunso ti tatatata ana kokon so ha manfo ni nyina o ba kitima herbal center ye be ma o se aduro ni nyina ma wo hu se me maka kiro se ye aduro etu america na fe na be no aduro no bosome na fe na aduro no da bi okay tutu america na bra kitima doctor yemfa ya ba no tudwa enti ye de number ni tudwa ni sorry e number ni 0246 91 47 17 0246 91 47 17 Okay, yani kitima herbal center Dr. Penny ene twetwe nkomo no na doctor na asem o kan ye makono ye ahonwo wo se me de maduru na tumirike o na chese aduru no eye papa ade papa so ene ton ne ho eno ti yenko kitima herbal center na ade bi adane konua de so ye yade no
yenko na dokota enko pagam na wonyi emfamfiri wo yenwia ba okodi mu senseme ewo Iraq ena sabri yene no etwetwe nkomo no grupo twedi ampon ayade o ba yade papa yenko na yenko tie tam anu wo hyedem ho no efise ho na mebetwetwe nkomo no adi afiri safo ho na yenko enko tie bi emra sesesesese ano de na ato ni wawurade ma me abro mo de ko hye edan yi mu no ade ba adwene ne ba otirim me de say omo no one thing say na girls 8 ebi African e ba ho nti me na me wo ho ana omo se van bla office na ye de me koy ye de me koy afi sister ye de me koy kuku e obaya o se omo fa me nko panyin ni ba ko fie na medidie mu ni mayi mu no ebe yele meso me hwe da bi girls no mdo mo ba ho na ntina e de me ko sa ho na meso me ho fa me me de mbo na makọ say boss ma meduane e ho zo timi nko wa bla wa soro no pa o meka say ya ade a o beka say wonye meso me yare ntina na me ne me ko ne na me mpene enso office ndi ka se kwa o ye den wo beko nze me de no so me ne metina kem no mo de me ko ye ena mo kire me medan ena me kum afi o mo mfi o mo nkasa nta no pa mo sole a one ne ye ne ye ne nyem na o mo ko me me sole na o mo ko na o ma to do na nkasa nkasa mu nte ne me ne na mfi wa me so o mo duane me nimu di obi o mo fridge ma o mo wura na o mo ne o ma ne wo me so me fa me nsanka te bo be tu na o mo ba no ma be no a emo anwa mo ne yes wa hunu toast na o de nkuruma gum no mo de ableme ena mbe tem kam kase mi ni enso komo de me amedi mi di wi a omo fi mi akopɛ ma de kye ti mi so anajo be tu mi so na kom de mi amehwe mo ba ni ndomi na che omo be ko school na ma yi ba ko na ma no ana omo ma de kye so omo misa me me da so nso na omo kɔ nti en de ya oni su de ma fe be se me pe kwan ya pie be se boy no yes obeboa me no o ma mi hu se me she Royal City no na me so bebi ana me da no window mi pia window na me hu se hotel bi wo fe no Royal City nti de boy na ka no yes ho na me hye nti me pe kwan ya pie me kwakọ bie pro ni bia na ya lock no me kwakọ bie pro ni bia no na ya lock no nti boss ne bae no me hu de ya hu ya so wa beje me fun afiri mi nsem me yes boss patcho pese me ne na driver ni feel no mo de me kwara pese me ne bebusa focus am se de bi Mr. Shivan se me yen fa phone ne mount yen fa ma kopi me se ono abeka se yen fa ma sana sister na de me video ne me bibia ne mo friend na akoma office ne se me de na ba TV so nti na o ma je me phone then me kodru office what de somani ene ye bebi ya holo kula ye se me holo ba yo me mti afa dru bebi kwa da me se me nye do mo bekumi o mu kume me nye ene na me da me tena ho abo be 6 na sister ne bae ena panyin ne bae no se ade ntina me de o makọ me de ehofo na ko TV so ena me se me yale mo fie me mo nya hwe me so me hia mo akofi mo se me so 600 million 600 million me nya ena me nyale nso anka dwuma na eden kura na o so me nya kakra nye 1 year nzika eden kura na ne nka meye na nka me ko but me yare me ye hwe nye ye
Most of them say me buy and 1 week prepare me call from the pay master am ko ye nka me maame. Nti senka sa ahode ne wo ho said am ko ye side ne maame ka me ye madwuma. Most of them me ko hospital. Nti na me so me dem ko TV so no. And kuku you bring crazy girls, you bring crazy people. Go. And I'm paying them crash and I'm them coco share girls in the room. Now only crazy no. I'm crazy no. Tell me the Marco TV so. Kuku need the crazy girl back office wo. Me come. And I made me flow slow on and I'm a coy. It's me kwa na ka girl ba ko pe kone. Ko no nko girls 8 so say na don buy no. Na ko no nko. And I will be some say I didn't them church and my girl no or tea for man no I hear no ya frosoro no I di and then you no asama me you so shey ba was a grace so look dwale na makudwale and ya pinkless na me no me to muse and ya ha me papa you say you fun to me dwume sa time na so onyem na minim se minim almost say me no say ndru no nti pinkless na mo de ma me ne de me no mo ya nkasa me no me be say me no mama na ko me no mo ya nkasa ti na afi me no ma na pace ni ye mo na mse dey be me no ma aduro ni biem be me hu ne say aduro na na ekoso sa de no me no nze sa ne ba ya me call driver for ma to me bag am bobo me nyoma ne si o say me nya ska me kono ma to me bag nim adenti no mbatutum o mo say sister ne me ka che driver ne say 600 million no mo je me nya nti me so ma ya adwuma 1 month $250 e baga na skema 35 million tino driver na enkwasa ne mafie me ko fo so say nyame ya odom on be boa me ma de me diska kakla ya da bam tino o mo kwasa ne 35 million na e ma sa driver na fili wono aba office aba ka chom say me was catch me bag me say person me send this scam nti o ma ko mo bo ra girls ne dem ko tutu me bag ni bibia nti nro na me ka say me no mo na mo hu say chim no enen ye yes ma sheda na me say me yale mama me nro me say me no ma sheda ene dia sister ndo yem papa wojo se ma jimi me ya adwuma wa ha na sam de am sister huku ya de ya me no enya aduro we yale na ya mi o mi blend na aduro no me se me no no e koduru baabi na wo hye dem ho no wo ye wo se ka bitumi adi ho wu anu po de me jaye e ba ma adwunu mu de bat na me su ha na me hwe me ba na me maame me hu ni da na me papa so at the age of 7 years no wu ye Mia na mahozwa kopeme nne. Nti se me hwe situation na me wo ma kopeme nne na sem kase. Me ku me ho agya akola we ya. Emwa me. Wa me.
Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December.